Ko hannde wi'i Fuuta, Fuuta kaa ko hanki. Bismillaahi rahmaani rahiim. En yettii Allaahu taguɗo on, taguɗo karambol ngol tagi neɗɗanke on, anndinir karambol ngol winndugol. Hiɗen juula e Nelaaɗo e ɓeynguure makko, e wondiɓɓe makko, e kala iwtirɓe ɓaawo makko. E ko hannde wi'i Fuuta, Fuuta kaa ko hanki. Si mi lannda, min mo tawata ko mi ɓii iwdi Fuuta, ko honɗun mi fin mi tawi e nder Fuuta? Mi jaaboo ko winnda jannga, fira faama etoo gollitira. Taw hara ko ko iwri ka Alla, e tippude e Nelaaɗo woni ko winndaa, juula jannga, hoora itta jakka jantoo innde Alla. Si feere yaajii etoo mi hajja. Hooti non moƴƴoo e mo kala, woɗɗitoo e jinaa e ɲoore fenaande, maa kala nooneeji geddi ɗi Allaahu on harmini. Rowtiroo bid'aaji maa kala nooneeji dewe ɗe tawata ko yimɓe jooɗii sinci. Etoo mi gollira wano Nelaaɗo golliri maa yamiriri maa yaaniri, tippude ko eggaa e binndi ɗi tawata ko selluɗi. Goɗɗo lanndii, neene e baaba e karamoko an no wa'iranimmi. Mi jaabii, si feƴƴii Alla e Nelaaɗo ko ɓee tato mi ɗoftii, ɓee tato wallinay lan focca, taw miɗo bunngiri. Ɓe sonkana lan, ɲaaɗana lan, kono ɓe yiita miɗo weltii. Si ɓee nelii lan ka yottinoygol nulal miɗo hittini. Wonaa fere ɓee nannga golle si wonaa miɗo jaɓiti. Nde ɓee tato maakana lan mi wontay miɗo jiñi. Mi gollataa golle si wonaa nde ɓee tato weltori. Miɗo winnda jannga e nder ngeru ka ɓunni e ley manngohi. Tawa miɗo nana hitooji colli fotuɗi, si diina no Fuuta, kaawee ko foti. Kono nde peewal raɗaa porto jaɓɓaa hee ko yurmi. Hannde Fuuta buy no jiiɓii, e ko hannde wi'i Fuuta, Fuuta kaa ko hanki. Tawa miɗo rewtoo binndi an e ley pitaaji, maa miɗo jooɗii ka ɗaati e hoore guri. Kono non kadi jooɗagol ka toowi, dewta deftere e kaydi e karambol ka toowi, ko huunde mawnde kadi nde tawata miɗo weltori. Karamoko an e mawɓe an no lonnginimmi, yo mi yamir ko moƴƴi haɗa ko boni, kono mi wonta miɗo gollitiri. Hara ko Allaahu daali e Nelaaɗo maaki mi dallinori. Awa too mo janngaali, haray ka galle makko janngaali, hay si ko setotooɗo Ameriki. Fii a salike peewal raɗike goonga, si a hersaali kadi wi'ude ko yaro beere Fuuta tawi, mi aamataa wi'ude eppaɗa feni. Sabu na Fuuta hari anndaa yeeyo beere e sigareeti. Wonaa ɓortoo yalta weeɓita ɓalli. Sabu Fuuta hari anndaa parte no wi'ee sexy. Wonaa doo ila Maamun haa meemoyi Sira Maali. Ko hannde wi'i Fuuta, Fuuta kaa ko hanki. Awa koy lincoy, koy parorta hannde neeneeɓe e jiwoy, menen ɗun ko haɓɓirɗun cofoy kaɲun ma e kerbehoy. Awa ɗii binndi, wonaa taali e tinndi, maa ko nanndita tawa gimi e gami, ko waaju oo musiɗɗo maa faandii. Ko yaa ƴettu maa huutora kala ko selli e majji, toroɗaa yo Allaahu on yaafo mo kala noone e palji. Sabu na ko lowɗo haa woni ko winndi, oya kadi, yo yaafo kala ko wowlaa ko metti, ka aakhiri, ko hannde wi'i Fuuta, Fuuta kaa ko hanki. Ko e yettude Alla ɗii binndi ɓanngiri. Yo Allaahu on hisin Nelaaɗo kisiyee ɲiiɓuɗo haa yawmal qiyaamati.